Emma, la petite girafe à la neige. Il était une fois une girafe nommée Emma qui vivait dans les vastes savanes d'Afrique. Grande, curieuse et pleine de rêves, elle adorait écouter les histoires que le vent apportait. Un jour, il lui souffla quelque chose de spécial. Là-bas, très loin, où tout est blanc et glacé, la neige tombe du ciel comme des morceaux de nuages. Emma n'avait jamais vu la neige. Le soleil brûlant de la savane était tout ce qu'elle connaissait. Mais à cet instant, son cœur décida. « Je veux voir la neige de mes propres yeux ». Et ainsi commença son grand voyage. Elle traversa des rivières et des forêts jusqu'à découvrir une jungle humide, remplie de feuilles géantes. C'est là qu'elle rencontra Jack, un toucan très bavard. « La neige ? Ici, on n'a que des pluies bien chaudes, dit-il. Mais si tu vas vers le sud, tu trouveras peu être ce que tu cherches. » Emma le remercia et poursuivit son chemin. La chaleur devint de plus en plus forte alors qu'elle marchait sous le soleil brûlant du désert. C'est là qu'elle rencontra Nala, une chamelle sympathique. « De la neige dans le désert ? Seulement dans les rêves !» rit Nala. « Mais j'ai entendu dire qu'au nord, dans les montagnes, il fait si froid que le sol devient tout blanc. » Pleine d'espoir, Emma suivit la nouvelle direction. Elle monta et descendit des collines jusqu'à ce qu'enfin, elle atteigne les montagnes. L'air y était frais, le sol humide, et au loin, quelque chose brillait au sommet. C'est là qu'elle rencontra Nick, un petit ours du Nord. « Tu es tout près, » dit-il en souriant. « Monte encore un peu, et tu verras la magie du ciel froid. » Avec effort, Emma grimpa jusqu'à l'endroit où l'air devenait glacé, et le vent soufflait doucement. Et puis, la neige tomba. Des flocons blancs et moelleux dansaient dans l'air. Emma ouvrit les yeux et le cœur, leva bien haut son long cou et laissa la neige tomber sur son visage. C'était froid, léger, merveilleux. Cette nuit-là, quelque chose d'encore plus magique se produisit. Alors qu'Emma observait le ciel étoilé, des bandes colorées commencèrent à danser entre les étoiles. « C'est une aurore boréale !» s'exclama Nick. Emma était émerveillée. C'était comme si le ciel rêvait. Elle n'aurait jamais imaginé que le monde puisse être aussi beau. Elle joua avec Nick, glissa dans la neige et apprit à faire des bonshommes glacés. Mais, avec le temps, la chaleur de sa terre lui manqua. Elle redescendit les montagnes, traversa le désert, passa par la forêt et retourna enfin à la savane. À son arrivée, elle raconta à tous la neige, les amis qu'elle avait rencontrés et le froid qui chatouillait le cou. Et depuis ce jour, Emma fut connue comme la girafe qui n'avait pas eu peur de suivre ses rêves. Le petit chiot qui avait peur de la pluie. Il était une fois une petite fille appelée Sarah. Elle était courageuse, pleine d'énergie et vivait près d'une forêt enchantée. Ses après-midi étaient toujours remplis d'aventures aux côtés de son fidèle compagnon, Max, un petit chien joyeux et joueur. Mais il y avait un détail à propos de Max. Il avait une peur énorme de la pluie. Il suffisait que le ciel devienne nuageux ou qu'un tonnerre gronde au loin. Et Max courait aussitôt se cacher dans un coin sûr, tremblant de peur. Un jour, Sarah eut une idée brillante. Elle voulait montrer à Max que la pluie n'était pas une ennemie. Avec un sourire sur le visage, elle dit « Aujourd'hui, on va dans la forêt, Max. Allons explorer avant que le temps ne change. » Max remua la queue et se mit à courir aux côtés de Sarah. Ensemble, ils marchèrent sur les sentiers, entre les fleurs colorées et le chant des oiseaux. Mais, soudainement, le vent se mit à souffler fort et de sombres nuages envahirent le ciel. En entendant le premier coup de tonnerre, Max s'arrêta. Ses oreilles tombèrent et il laissa échapper un petit gémissement. Sarah s'agenouilla à ses côtés et lui parla doucement. « Je sais que tu trouves le tonnerre effrayant, Max.
mais il ne peut pas te faire de mal. Tu sais ce que c'est, le tonnerre? C'est juste le bruit qui vient après un éclair, là, haut dans le ciel. C'est comme si le ciel racontait une histoire bruyante. Un autre tonnerre gronda. Plus proche cette fois. Max se recroquevilla, mais Sarah le serra fort dans ses bras. « Tout va bien, mon petit ami. Je suis là avec toi. » La pluie commença alors à tomber. D'abord doucement, puis plus fort. Sarah sortit un parapluie de son sac à dos, mais s'arrêta. Elle eut une autre idée. « Tu sais quoi, Max? Allons jouer sous la pluie ?» Elle laissa le parapluie de côté et se mit à sauter dans les flaques d'eau en riant aux éclats. Max hésita, mais la joie de Sarah était contagieuse. Tout doucement, il sortit de sous le parapluie. Il sentit l'eau sous ses pattes, sur son pelage, et commença à courir, éclaboussant partout autour de lui. Un autre tonnerre retentit. Mais cette fois, Max ne se recroquevilla pas. Il regarda Sarah qui lui sourit. « Tu vois, c'est juste une autre histoire que le ciel raconte. » Pendant qu'ils jouaient, la pluie diminua et un arc-en-ciel apparut dans le ciel. Sarah et Max s'assirent dans l'herbe pour admirer le spectacle. « Je savais que tu allais aimer, Max. La pluie fait pousser les plantes et remplit les rivières dans lesquelles tu adores nager. Elle est notre amie. » Max lécha la main de Sarah, comme pour dire « merci ». Depuis ce jour, Max n'eut plus jamais peur de la pluie. En fait, dès que les premières gouttes tombaient, il courait déjà avec enthousiasme pour jouer. Sarah était fière. Après tout, ensemble, ils avaient découvert que même les choses qui font peur peuvent devenir belles quand on les affronte avec courage et amour dans le cœur. Abonnez-vous à la chaîne pour voir plus d'histoires comme celle-ci.